Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha. Wa huwal qawiyyul aziz. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al alsinatana 'amiratan bi dzikrik, wa qulubana bi khashyatik, wa asrarana bi ta'atik, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Salata 'abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa li kulli karbin 'azim. Fafarrij 'anna ma nahnu fihi bisirri bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du. Sadhâjâ ca-kanca, sadhâjâ jamaah, otamaèpon sadhâjâ kèyaè sareng bidhârâ-bidhârâ. Ustad jhughân sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi. Jhughân ta' loppa tarètan Haji Rasidi sakalowarga. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah. È malem samangkèn lerres ghilirna tarètan è pottrana Haji Rasidi. Ka'dimma dhân kaulâ sadhâjâ è malem mangkèn bisa bhung-nyambhung asareng adzikir neng kandi. Dâri satengnga bulân sè sapongkor, kaulâ bân panjhennengngan adzikir tor aghi-paghi kamma. Kè Pak Jafar almarhum. Oh, Kè Ilham. Moghâ papangghiyân tor kompol dzikir bhâdhân kaulâ mangkèn. Moghâ lebbiyâ bânnya' ètarèma Allah. Amin. Moghâ masajân tamba semma' bhâdhân kaulâ dâ' ka Allah. Amin. Lebbi-lebbi bulân Sya'ban nèka. Jhâ' bulân Sya'ban nèka tamaso' kadu'ana Kanjeng Nabi. Setiap Kanjeng Nabi maso' è bulân Rajab, Kanjeng Nabi adu'a, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Sadhâjâna padâ sehat. Amin. Terutama adhâ'âr keripik ghi' kellar-kellar kabbhi. Kadhâng ghi' kowat. Ghi' kowat. Alhamdulillah. Kecuali din pancung ghi' ta' kowat. Sadhâjâna alhamdulillah padâ aroko'an. Berarti mon ghi' aroko' sehat. Tarètan sadhâjâ, moghâ-moghâ torè sokor dâ' ka Ghustè Allah. Karepanggi'na dhân kaulâ è malem mangkèn, mandhâr dhâddhiyâ khusus nambâ'âna bekal bân sangona dhân kaulâ. Kaangghuy bilâ-bilâ dâpa' dâpa' panga èngghi baca bismillah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Manabi berbicara soal Sya'ban, aponapa sareng Ghustè Kanjeng Nabi mè' èakonè bulânna Kanjeng Nabi? Syahru Sya'bana syahri. Syahru Sya'bana syahri. Bulân Sya'ban kèya tang bulân. Bahkan sareng ulama ètafsir hadis tersebut, manabi ca'èpon syahru Sya'bana syahrus shalati 'alan nabi. Bulân maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Maka kan apa? Rèng Madhurâ kan cè' jujur, ta' pon nemmo kalèna. Dhâddhi, koca' bulân shalawat, èangghep bulân salabât. Abâ' salabât nèka kan abâ' Rebbâ, bukan? Mangkana rèng ngamèn bulân Rebbâ, polana bulân asalabât. Mongghâ salakapan sè maksod kalabân shalawat bânnè asalabât. Napa sè maksod kalabân bulân shalawat, bulân Sya'ban nèka? Karna toronna ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nèka toron neng è bulân Sya'ban. Maka Kanjeng Nabi, Allah marènta'aghi dâ' sadhâjâ orèng mukmin kaangghuy maos shalawat dâ' Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi ngakonè karna ayat toron è bulân Sya'ban, maka Sya'ban èangghep bulânna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbicara soal Sya'ban, fadilah-fadilah sè jelas neng bulân Sya'ban, èngghi hikmah-hikmah sè parlo èkaonèngè kaulâ bân panjhennengngan, termasuk èngghi panèka kellas èangkatta, kellas dârâjhâddhâ amal-amal kaulâ bân panjhennengngan sè èangka', sè èadhebbhâghi dâ' ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, amal-amal dhân kaulâ sadhâjâ sè èangka' kaangghuy èadhebbhâghi dâ' ka ajunan Allah, panèka bâdâ tello' dârâjhât, bâdâ tello' tingkat, bâdâ tello' dârâjhât, bâdâ tello' tingkat. Sè partama, raf'un yaumiyyun. Bâdâ amal nèka èadhebbhâghi dâ' ka Allah bân arè. Dhâddhi, malaèkat ta' long-mapolong ghâllu, ta' osa. Dhâddhi, bilâ nèng arè nèka selesai saarè, bakal èadhebbhâghi dâ' ka Allah. Wa dzalika fi shalatis subhi wa shalatil asri. Di bâkto angkatna amal dhân kaulâ sè arèyan nèka, partama, bâdâ sè èadhebbhâghi dâ' ka Allah sè arèyan bâkto sobbhu, kallèna sè samalem. Nah, di kaulâ bân panjhennengngan bhâi fokus samalem, bhâi jhughâ samalem, nèka èangkat èadhebbhâghi dâ' ka Allah, sobbhu. Mangkana orèng sè kakètasan sobbhu èangghep adâ' amal sè èadhebbhâghi ka Pangèran. Karena dhâbuna malaèkat, engko' palèng seddhi, engko' palèng seddhi, tor palèng mellas è ajunan Allah. Mon la engko' ngèbâ amal, sè andi' amal ta' noro'è abhâjâng è sa'at engko' ngandhi' ka Pangèran. Coma sangkana sareng ketika sobu amal èangkat malaèkat, malaèkat nèka ngèbâ amal sangkana sepantè dulu saja. Malaèkat nèka melas, ya. Kan dia tanya langsung. Ki mon kèra tanya sobu, pangada, tapi kalau dulu lihat, dia dulu macam sobu. Jamaah takbir. Orangnya sobu kan udah boleh. Mungkin lain kan bisa jamaah takbir, bisa jamaah kafir, zuhur dan asar, asar dan zuhur, maghrib dan isya, isya dan maghrib. Sobu ini kan ibadah. Ini bagi setan yayasan, setan yayasan, kemudian sobu ini kan ibadah. Pas anapun amal kaulâ bân panjhennengngan sè èlakonè arè, wa shalatil asri, bân nèka sholat asar. Mangkana nèser malaèkat sè nyambi amal-amal pasabiya. Kan ta' bhâjâng asar nèka. Amal yang tak. Nèser pasabiya. Insyaallah, anggota ASDN, Pak, ya. Amin. Saya lebih. Jadi, hukum takdir. Èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, ghunta-ghântèna malaèkat malem bân malaèkat sèyang nèka bâdâ nèng è duwâ' bâkto nèka. Subuh bân asar. È bilâ asar, kompol malaèkat sè aghântèya bâgiyân malem. Subuh kompol malaèkat nèka sè aghântèya. Oh, jadi kan malaèkat sè jâgâ malem laèn, malaèkat sè jâgâ sèyang laèn. Jadi, bilâ subuh, subuh malaèkat nèka kompol. Maghi sapa'an sè bâgiyân sè ajâgâ sèyang. Sapanèka bilâ ampon maso' bâkto malem asar, kompol malaèkat bâkto asar. Maghi kaangghuy pasèra dhâggi' malaèkat sè ajâgâ malem. Mangkana, sholat asar palèng otama, sholat subuh jhughân palèng otama. Karena kompol malaèkat. Jhâ' ta' osa ka pasabiyan, kadhâng mon ta' dhuli teka'aghi adzan asar, ta' dhuli abhâjâng. Ya, iyâ, kan kadhâng mon ghi' bâdâ bhâghus sè sakonè', ghi' ngombâr-ngombâr ka bhâghus. Bhâjâng iyâ ngèra'-pèra' morè. Jhâ' osa sanèka. Anapun dârâjhât sè nomer duwâ', amal sè èangkat bân èadhebbhâghi dâ' ka ajunan Allah, panèka dhâbuna raf'un usbu'iyun, èangkat mingguan. Dhâddhi, mènè harian. Dhâddhi, bâdâ amal sè èangkat mingguan, ghun ta' kellè saminggu, èadhebbhâghi dâ' ka ajunan Allah. È bilâ minggu nèka, wa yakunu fi yaumil khamis. Nèka panèka dâlem laèn angka'na amal panèka bâdâ nèng è arè Kemmès. Mangkana sè bhâghus mon arè Kemmès usaha'aghi sopajâ kaulâ bân panjhennengngan abiyasa'aghi sholatan pernah, sholatan sunnah pernah neng masjid arè Kemmès. Karena neng sè arè Kemmès ta' èogi jhâ' sanapa. Jhâ' la pokol iyâ kamu ollè pangès. Mangkana sampè' bâdâ sè adhâbuwâghi, termasuk makruh aziarah kobhur arè Kemmès. Mangkana biasana orèng arè Kemmès ka kobhur, kan, ya, kobhur arè Kemmès. Nah, ini ta' bhâghus, sè bhâghus, bângo' nyarè laèn-laèn bâkto, bân ta' ètantowaghi ziarah kobhur jhâ' kodhu arè Kemmès. Lu mangapa Kemmès? Karena Kemmès diangkat amal. Arè Kemmès diangkat amal. Usbu'i. Wa dzalika lima rawahu Imam Ahmad fi Musnadihi bi isnadin hasan. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Inna a'mala bani Adam tu'radu ala kulli khamisi lailatil jum'ah." Ala kulli khamisi lailatil jum'ah. Atas arè Kemmissa malem Jumat. Arè Kemmissa malem Jumat. Dhâddhi, manabi mabda hadis nèka bisa dimakna Kemmissa para' ka sore ya, Kemmissa para' sore. Dhâddhi, sanget ta' bhâghus. Termasuk abhidhâi kaotamaan aziarah ka kobhur, mon neng è Kemmès sore, bângo'an neng è laèn-laèn bâkto bisa saos, karena arè Kemmès sore nèka èangka' amal, lebbi bhâghus mon abâ' napa? Amal èangka' abâ' teppa'na bhâdhân. Amal èangka' abâ' teppa'na sholat. Palèng sè èkaleburi Allah, amal èangka'. Karena dhâbuna Allah Ta'ala dalam Al-Qur'an, "Aqimis sholata li dzikri." Aqimis sholata, ngadhegghâ bâ'na abhâjâng. Li dzikri, karena bâ'na sopajâ enga'. Nah, berarti Allah Ta'ala parlo enga'an dhân kaulâ dâ' ka Allah. Lèbât sholat, bânnè lèbât kobhurân. Bhender, mon neng kobhurân kan bâdâ hadis dhiyâ, "Zurul qubura li'annaha tudzakkirukumul akhirah." Aziarah bân ka kobhur, polana ziarah kobhur dhiyâ bisa maènga' ka akhèrat. Nèka dibanding bân ayat Al-Qur'an, mayu ayat Qur'an sè otama'aghi, sedangkan ayat Qur'an, dzikir kaulâ bân panjhennengngan sè èkaleburi Allah, bilâ la kaulâ bân panjhennengngan adzikir lèbât sholat. Sè enga' ka Allah, pesan. Sè mon arè Kemmès sore, malaèkat ngangka' amal ngadhep ka Ghustè Allah, lebbi baik kaulâ bân panjhennengngan teppa'na sholat. Teppa'na sholat. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas sè nomer tello', kan saja. Ad-darajatus tsalitsah raf'un sanawiyyun, èangka' taonan. Harian, mingguan, taonan. Harian, mingguan, taonan. Sè amal bâdâ èangka' èdhâbuwâghi ka Allah harian, dâri bâkto dhuhur bân bâkto asar, bâdâ èangka' mingguan, arè Kemmès sore, pas bâdâ èangka' taonan, wa yakunu dzalika fi syahri Sya'ban. Nah, mangkèn dhâddhi sè taonan nèka amal kaulâ bân panjhennengngan èangka' dâri sadhâjâna amal ommat. Nèka neng è bulân Sya'ban. Mon kaulâ bân panjhennengngan aghâbây dhusa neng bulân Sya'ban, masa' kaulâ bân panjhennengngan ngatorraghina amal orèng kaulâ bân panjhennengngan kalabân dhusa dâ' ka Allah? Nah, jhâ' sampè' bulân Sya'ban nèka èangghuy-angghuy ka hal-hal sè zalim, èangghuy-angghuy ka hal-hal sè ta' bhâghus, karena bulân Sya'ban nèka bulânna èangka' amal-amal kaulâ bân panjhennengngan. Moga-moga amal kaulâ sadhâjâ ètarèma Allah. Amin. Dhusa-dhusa kaulâ bân panjhennengngan èsapora Allah. Amin. Allahumma. Mon sè padâ entar ka kobhurân, jhâ' rè-sorè. Bângo' pagi sakalè arè Kemmès. Mon rè-sorè teppa' amal èangka' kata. Bhâghusân èangka' è sa'at kaulâ sampèyan asar. Belum kita berangkat. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bihi wa ulumihi wa ulumikum fid darain. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bersama hadis ini. Nomor. Oke, nah, ini oke. Ini paling di rumah saya. YouTube, Pak. Kenapa nih? Nomor berapa? 70. Nomor 70. Kan debu. Kharajtu min nikahin. Arbun kok. Èngghi. قال النبي صلى الله عليه وسلم، بسم الله الرحمن الرحيم. خرجت من نكاح ولم أخرج من سفاح، من لدن آدم إلى ولدني أبي وأمي، ولم يصبني من سفاح الجاهلية شيء. خرجت, lahir sèngko', ya, من نكاح, dâri nikah. من نكاح, dâri nikah. ولم أخرج, bân ta' kalowar sèngko', ta' lahir sèngko' من سفاح, dâri zina. Engko' rè bânnè ollèna zina. Engko' ollèna nikah من لدن آدم, kabit dâri Nabi Adam. Dâri Nabi Adam, Rasulullah aki, pokok attas Kanjeng Nabi sampè' lewat Nabi Adam, tadâ' pernikahan, adâ' lahir sè ta' soccè. Lahir kabbhi bapa'-bapa'na Kanjeng Nabi kantos ka Nabi Adam, ghânèka dâri hasèl pernikahan. من لدن آدم, dâri Nabi Adam, إلى أن ولدني, sampè' alahèrraghi dâ' ka sèngko' أبي وأمي, sabâb engko' bân ummi, bân ummi bân embu' sèngko'. ولم يصبني, bân ta' nangko dâ' ka sèngko' من سفاح الجاهلية, dâri zamanna orèng-orèng, dâri zamanna, zaman zinana orèng-orèng jahiliyah, شيء, apa sèttong-sèttong. Dhâddhi, Ghustè Kanjeng Nabi odi' neng zaman jahiliyah, Ghustè Kanjeng Nabi salamet dâri sadhâjâ keluarga, dâri perzinahan. Moga-moga dhân salamet dâri perzinahan. Amin. رواه الطبراني. Riwayat di dalam hadis At-Tabarani wa Basri At-Tabarani عن علي, dâri Sayyidina Ali karramallahu wajhah. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, adhâbu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, خرج رجل ممن كان قبلكم في حلة له يختال فيها، فأمر الله تعالى الأرض فأخذته، فهو يتجلجل فيها إلى يوم القيامة. خرج, kalowar, رجل, saorèng. Bâdâ. ممن, satengnga dâri sè orèng, كان, bâdâ sè orèng, قبلكم, arè sabellunna kabbhi. في حلة له, arè bâdâ neng è dâlem dândânan, ngangghuy perhiasan, له, kadhi sè rajul. يختال, sambi sombong, يختال, sambi sombong, iyâ sè rajul, فيها, neng dâlem iyâ sè حلة. Dhâddhi, Nabi, bâdâ orèng sabellunna kabbhi andi' kakaja'an sombong, andi' kasogiyan sombong. Bâdâ orèng soghi sabellunna kabbhi tang ommat rèya, orèng soghi sè sombong. Dhâddhi, napa artèna, ka? Bâ'na kabbhi mon kaparèngan soghi, jhâ' dhâddhi soghi sè sombong. Polana bâdâ orèng soghi, tarètan. Nèka ato'on sembako ka orèng-orèng laèn bân bulân. Termasuk è sekitar kaulâ, tetangga kaulâ nèka bânnya' sè mèlo sembako dâri rèng soghi. Teppa' antèlèyan karè arè, nèka pas rèng-orèng ngoca' ka sè narèma sembako, "Sampèyan mon ta' mèlo sè A, bhâkal ècabut sembakona sampèyan sè bân bulân." Lalu. Lalu. Apa ghânjhârân nèka, wah, itu, ghânjhârân. Ghulâ mungkin karena ilmuku, ghulâ betul ini kadiran, tapi. Mon cè' yongku, ya, tetep kemadul. Mon cè' yongku, kok adu ora. Berkah mending oleh kita, ora. Iku. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, sebelum Nabi lan umat, dawuh Nabi, aropa bâdâ orèng sè orèng jârèya soghi, sè sombong. Jadi, ar-rajulun nèka, rajulun nèka, menurut ulama adhâbuwâghi, wa hiya, wa huwa Qarun. Sè maksud kalabân rajulun nèka Qarun. Qarun. Yang disaki dengan Allah. Fa amarallahu, maka marènta Allah, Allah. Fa amarallahu, maka marènta Allah Ta'ala, sallallahu ta'ala, al-arda, ka bhumè. Karena kasombongan orèng soghi nèka. Fa akhadhathum, maka ngontallaghi. Fa akhadhat, maka ngontallaghi bhumè. Hu, dâ' ka si rajul. Fa huwa, sapanèka si rajul, yatajaljalu, arè atèng-bhântèng si rajul. Fiha, è dâlem bhumè, ila yaumil qiyamah. Sampè' arè kiamat, dhâddhi Qarun rowa bânnè ambles mangkèn. Bânnè ambles mangkèn Qarun. Dhâddhi Qarun nèka tetep mangkèn nyondhâ dâlem bhumè sampè' arè kiamat. Ya, ya. Mangkana jhâ' dhâddhi soghi sombong. Orèng soghi sombong nèka dusta. Ya, kan, apa, ta' kèng bhumè. Orèng soghi sombong nèka ta' kèng bhumè. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga manfaat, rawahu Tirmidzi wa riwayat hadis At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi, an Amr bin Al-As, an Amr bin Al-As, dari sahabat Amr bin Al-As. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bihi wa ulumihi wa ulumikum fid darain. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hirmun alaihi jirayatul mutasabbiha illa bi'ilmin nafi'in mutashawila. Hirmun, panèka haram, alaihi, atas orèng, jirayatul mutasabbiha, ponapa parhasilan sè ètantoaghi dâ' ka orèng sè ngajhi èlmo fikih. Illa, angèng lamon bâdâ orèng, mutashawila, panèka ngarèpot, bi'ilmin nafi'in, kalabân èlmo sè manfaat. Bukan. Khairul awqat. Khairul awqat. Hirmun alaihi. Mutafakkir. Illa bi'ilmin nafi'in mutashawila. Hirmun alaihi jirayatul mutafaqqihah illa bi'ilmin nafi'in mutasyamila. Hirmun panèka bisa dhâddhi ahokom haram. Alaihi atas orèng jirayatul mutafaqqihah, dhinèng parhasilan sè ètantowaghi, ètantowaghi dâ' ka orèng sè ngajhi èlmo fikih. Illa bi'ilmin nafi'in, nangèng kalabân èlmo manfaat, mutasyamilan. Illa mutasyamilan bi'ilmin nafi'in, kecuali ngasibuk orèng kasebbhut bi'ilmin nafi'in, kalabân èlmo sè manfaat. Terus, wa kadzaka ya'si. Wa kadzaka ya'si man yu'allimu dzalika illa bi'ilmin nafi'in la jahila. Wa ya'si bân durhaka pasèra orèng, man yu'allimu, sè morok iyâ orèng, dâ' ghânèka imru'un, kadzalika, kalabân durhaka sè kadhi durhakana imru'un. Illa angèng tatkala morok, illa angèng tatkala morok iyâ orèng, dâ' imru'un, bi'ilmin nafi'in, dâ' èlmo sè amanfaat, la jahila, ta' durhaka iyâ orèng, lamon bâdâ iyâ orèng panèka bhudhu, dâ' niyat èlmo. Mon bâdâ orèng nyarè èlmo kaangghuy kepentingan masalah dhunnya, kepentingan berhasilan masalah duniawi, maka mon ètemmo tojjhuna orèng ghânèka kaangghuy kasebbhut, maka morokka jhughân haram. Morokka jhughân haram. Kecuali orèng sè betul-betul morok sè kaangghuy kepentingan èlmo manfaat bagi orèng-orèng sè ngajhi, sè lakar mangkèn ta' èkaonèngè sajjhâna orèng sè ngajhi. Kan lebih bagus kita orèng morok kasih nyatanya apa penting, apa orèng ngajhi morok, engghân bhângana apa sè ètojjhu. Jadi, sè bâdâ niatan-niatan ta' teppa', nah, sampè' aberri' dampak ta' bagus ka sè morok. فإذا رأى فإذا رأى متعلما يتبع على الشهوات متبعا هواه معاملا. فإذا رأى, maka tatkala nangalè orèng muta'alliman sè morok dâ' orèng sè ngajhi, يتبع على الشهوات, sè lebur tor alantor iyâ attas bânnya'-bânnya' bhârâng sè èkaterrowè, متبعا هواه, sambi norot dâ' condhongnga napsona, معاملا, è dâlem pangghâbâyânna. Dhâddhi mon mangkèn nèngalè orèng sè morok dâ' ka orèng sè ngajhi panèka salalu norotèn pangaterrona napsona, norotèn pangaterrona, napa? Pangaterrona hawa napsona, معاملا è dâlem kalakowanna. Terros متكالبا bân sambi متكالبا أيضا على روم الدنا من غير منهاج مباح فائدا. متكالبا tor sambi ngabbhiyâghi, أيضا kalabân polè, على روم الدنا attas ngamlè dhunnya, من غير dâri laènna, منهاج مباح jhâlân sè èkèngèngaghi sareng sè èkèngèngaghi syara', فائدا tor sambi apes pendapatan. Bisa. Dhâddhi orèng sè nyarè èlmo jhughân napa? Maongguwân kalabân abâ'na jhâ' ngajhina kaangghuy kepentingan dhunnya. Dhâddhi tampang ngajhâlannaghi hal sè lakar nyata-nyata èkèngèngaghi, nyata من غير منهاج مباح, dâri laènna jhâlân sè lakar nyata èkèngèngaghi, èwènaghi, فائدا bân sambi apes tor lopot dâri pendapatan. Terus dulu, أو قد تعاطى. أو قد تعاطى علم فرض كفاية من قبل فرض العين علما واقتلا. أو قد تعاطى, otabâ ongghu nekkanè iyâ orèng sè ngajhi, sè ngajhi علم فرض كفاية, dâ' ajhâr èlmona kalakowan fardhu kifayah, من قبل فرض العين, dâri sabellunna fardhu ain, علما sambi ngaonèngè, واقتلا bân sambi nyoba ngalakonè. Dhâddhi, bâdâ santrè-santrè mon èkaonèngè, orèng-orèng sè ngajhi mon èkaonèngè, jhâ' mon abâ'na sajjhâna ngajhi ngaparlowaghi onèng ka partèngkana fardhu-fardhu sè kifayah. Padahal fardhu-fardhu ain ta' pernah èajhâri. Nah, orèng ngajhi panèka jhughân pon la bânnè kaulâ bân panjhennengngan adhun morok ka orèng nèka. Nah, nèka jawaban, فإذا رأى متعلما يكبو, jawaban, فلقد تبين. فلقد. فلقد تبين من قرائن حاله قصد لغير الله فيه تغلغلا. فلقد تبين, maka dhemmi jhâktèna ongghu-ongghu ampon nyata, من قرائن حاله, dâri bânnya'-bânnya' karèna tandhâ nyatana tèngkana iyâ orèng sè ngajhi, قصد, ponapa sajjhâ, لغير الله, dâ' laènna Allah, فيه, sè maso' iyâ orèng sè ngajhi, تغلغلا, è dâlem sajjhâ sè èsebbhut. Nah, dhâddhi tèngka sè èkalako muta'allim, tèngka sè èkalako orèng-orèng ngajhi, sè ampon èsebbhuttaghi ghi' bhuru, kita selaku ustad, kita selaku kiai, kita selaku muallim, panèka jelas ta' ollè buruk orèng nèka, ta' ollè ajhâr orèng nèka. Karna ampon kasajjhâna orèng sè ngajhi kasebbhut, ampon ngabânnè ngèjjhu karna Allah, ampon lojjhu kalèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga manfaat, moga-moga barokah. Insyaallah, kompolan nèka terros jhâlân nèka bârâyâ, kompolan. Nèka bârâyâ ngantos Ramadan, lamon nabi bulan Ramadan, dan nèka sabbhân minggu. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin, amin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك ولا تجعلنا مهديا سواك. واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Insyaallah pagi yang malam Jumat tanggal 20 Sya'ban, insyaallah apa tanggal 29 Januari, Februari. هدانا الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.